Hey, what's up, guys? Welcome back to the Slow Boys channel. So today we're gonna be working on the 454. This is day 2 of the episode 1, and today Juanillo called me to take off the interior. We're gonna take off the bed to paint the seats, and so we're gonna be taking off the interior right now. We're gonna record a little clips of the interior, then we're gonna do a time lapse. But I'm gonna take off the screws. It's like 6 screws of the bed. And then Juanillo's coming with another member of Slow Boys, and we're gonna be taking off the bed. But for right now, we're gonna be taking off the interior, then the bed when Juanillo comes right now. So we'll see you later. So like I told you guys, we're gonna be taking off this interior. We already took one seat out and the door panel. And then we're gonna be taking off this seat right now. We're gonna be taking off the plastics, not the dashboard, because we're scared we'll crack it, and to find one it's gonna be more expensive and everything. So we're gonna leave the dashboard and just taking off the carpet, the seats, all the plastics, and this door panel. We already took off these fenders on day 1. Good progress of the front end. And look, this is the seat and the door panels and a little bit of the dashboard. But look, the inner fenders, we're gonna paint them too, so stay tuned for the next videos too. And this is the front fender. Look, this is how the front end is looking right now, with all the wires and everything out. But we already took off basically everything, the AC things. I'm gonna take off right now the brake booster and everything. But this is the progress of the 454, how it's going. But let me take off the plastics and everything. I'm gonna do a time lapse, and stay tuned. So this is the progress, what it's looking like. I already took off the plastics, the other one too, the corner pieces, the quarter panel I think it's called, and this carpet, and I already took this one out too. And right now I'm just gonna take off the carpet. I think I just need to loosen these two bolts, and then they come off. And then the carpet comes off too. But we're basically done. We're gonna be taking off the carpet right now, and then I think I'm gonna work on the bed. We're gonna be taking off the 6 screws like I said, and then I'm gonna wait for Juanillo to take it off, and I think we're gonna grind the chassis and everything, and then paint it. But I think it's not gonna be on this vlog, but this is what it's looking like. So stay tuned for the other vlog. And this is the progress on all plastics. Like I said, the piece from the corner, and the door panel, the seat belts, the quarter panel, the thing from the top of the headliner. Same on this side. Just need to take off this one on the driver's side, and this is the carpet from the back. This is the progress. This is what it's looking like, and this is inside, just like you all saw right now. Need to take off this plastic and the carpet, but let me time lapse it so y'all see everything already took off. So just like I said, the door panels already took off, the carpet, the headliner, the pillars, the 2 pillars, the headliner, the top, the quarter panels, the carpet, and this one didn't have one.
and the carpet. So this is all the, in case you want to know, this is all the pieces. Look, carpet, everything. The headliner too. This every little piece of the interior. Look, all these wood pieces. This little carpet thing. But it's all taken off already. Just these things, but I'll take them off right now. But it's already all taken off. I'll see you in the time lapse. ¿Qué rollo, mi gente? Estamos aquí abajo de la troca de la 454, la famosa 454 Restoration. Dale, güey. Ya estufas ¿Y de qué son esos bots? para la Found some rust in the cup. Y nomás le quería hacer el engine bay, pero pues ya que. Full frame of restoration. Se la van a traer for free. Ahí la vamos a weldear. Tráete unas pinzas. Ahí está. Una pija. ¿Dónde? Ahí. Ahí el pintas. Ah, no, hombre. Ahí tienes en... ¿Pero qué clase de pinzas? Pinzas de mecánico. No, hombre, no tengo nada. Guys, I had to come help him porque no hace nada. Ah, mira todo lo que hice. ¿Cómo que no voy a hacer nada? 2 días y nomás quito asientos y carpeta. ¿Qué tan difícil es eso, güey? Dime. Y los asientos estaban flojos, no traen ni break. Quité uno y quité el front end con este mongolo. What up, Toucan? Ya, güey. ¿Qué traes, puñetas? Y lo en serio. Que cero traiga champagne, quiero complacer Te la van Davis a atrás. copyright, puñetas. Ten. ¿Cuánto falta? 1, 3, 2. ¿Cuántos lleva? 4? ¿Ya quitaste ese? Ya. Bueno, más los dos del frente quitaron, ¿no? Ah, no, y tú quitaste otro. Just paper me at work. ¿Qué van a lavar más? Güey, cámala. Mira, tú tienes toda la llanta de arriba. Güey, se va hasta arriba. Ponle una rock enfrente, una llanta enfrente. Capaz sí. Hazme caso. Todo tiene solución menos la muerte, amigo. No me lo. Estamos en lo mismo, carnal. Faltan 3 tornillos. Lo mismo hace 10 minutos. Guacha, no te va a costar. Guáchate mi güey. Te vas a guachar qué rollo. A la verga. Se movió la troca. ¿Van a poner drill ahí? Va a caber, güey. Hombre, este no es, güey. ¿Cuál es? Es el otro que te di. ¿Saliste, güey, o no? ¡Ya! Estás en una puñeta. He's very abusive, guys. Don't talk to him. Keep on that. Dime. Dos. Sobres. La cara de esa. ¿Qué es este, güey? Sí. Hinche puñal, ya lo barritos a la verga. No. Anda firme. ¿Es este? Huele a pedo. Me echó un pedo. ¿Qué estás riendo? Están dados. ¿Aguas? ¿Quieres, no? Dados, pendejo. Aguas frescas, mi papá. Aguas, ¿quieres que no? Cuidado. Ahí está ese, mira. Ahí está ese, verlo. Y luego hay una pistola, todo el otro. Ah, no. No, Se me cayó el chile. ¿Salió con todo y dado o no? Sí. El dado y
¿El otro dónde cayó, güey? Ay, ay. Sobres. ¿Qué? Ya nada más queda uno. And the bed is off. Ahorita van a mirar todo el proceso. Van a mirar un poquito el proceso de cómo se quita una bed. Por si no saben, son puros tornillos. Ay. ¿Qué tornillos eran? 19. 19. Bueno, son 21, pero el camarada Edward los barriosos y cierra 19. San 22. Sí. Status no sabe, status de nada. Juanillo no hizo nada, guys. Les Yo digo hice todo, ni Simon hizo nada Les digo que tampoco. tenemos un ayudante bien tonto. Lo tuve que hacer yo todo solo. Porque ellos no le saben en la mecánica. Se viste de mecánico, pero pues ahí le tantea. ¿Qué acabamos de ¿No hacer? entiendes? ¿Qué acabamos de hacer? Que Juanillo no entiende. Just remove the bumper porque no salía un screw. Porque estaba topando esto con el screw. Con el dado. ¿Cómo se llama el pinche? No es dado ni screw. ¿Cómo se dice? El tornillo. El tornillo. So, ahorita estamos quitando las luces. Juanillo se metió el gasote. Se le cayó el bumper. Ay, tira. Espérate, déjate los foques. Agárrame la cabeza y la de. Ahí. ¿Quieres una pastilla para los de cabeza? No. ¿La luz acá? Ahora vamos a quitarle las luces. Para quitarle. En la cabeza. Ahora Ya te sí. pongo. Solo como. Chato mierda. Guarda los pinches tornillos, pendejo. Hombre. Hombre, güey. ¿Qué sale, güey? Te dije que le iba a barrer a la verga. ¿Qué va a barrer, puñeta? Si ya está salida. Para cuando tú quitas uno. Hable como hombre. Para cuando tú quitas uno, ya quité dos. Me voy a barrer, puñeta. ¿Cómo se sale este jale? Sí, me quitas el de arriba, pendejo. Ya, mira. Pendejo ¿Y imbécil. qué está haciendo ahí? Ese tornillo. No sé, güey. Guacha más, Ross. Me hincha Ya no todo. sirve la caja. No, Y así como está, vale más que tu que a la verga. millón que no, como Yo que sin llantas. millón que como que no lo voy a vender. Ya lo veo en unos cuantos años. ¿Qué, puñeta? Ah, ahorita que te vergué, bajando a la... ¿Qué? Ahorita que te vergué. Hace falta uno, ¿no? No, cámara, agarra los tornillos esos. Oye, ahí ya está, voy a estar empinado en su carro. ¿Tú eres? Fíjate estos. ¿Qué? Son los tornillos de las lights. Pues sí, y yo no lo voy a poner, puñetas. Guárdalo, es machín. Pues a mí que yo guarde. Ah, pues ponlos ahí mismo. Ah, no, en las luces, en las luces, en las luces. ¿Dónde están? Mierda, quedará en el Pues salen a alguien. No, hombre, pues nosotros tres. Yo cuando quité la miran como si. Mucha ropa, mucha ropa. Mucha ropa, Mamá, y ahí. mucha ropa. Uf. Hey guys, your name? We just removed the bed on the 454. Sí, pressure washer, sí. ¿Sí traes? Pero ahorita. No, ahorita no, mijo. Apunta el chasis. Es que- Sí. It's just the fucking chassis is just some, some dirty. Para la otra vamos a pressure wash todo este jale. Para que se quite todo el murero. A ver cómo está. ¿Qué más le van a hacer? Take out the cap. Y lijar ese Vamos jale. a mandar a pedir los bushings, todo el jale de la cab y todo. Pa' tirar. Mandé. Los brake lines. Esta troca va a ser de revista. Va a ser de De revista. esas que le esta pones un troca. espejo por abajo. Ni mandar a traer de Silao, Guanajuato, donde las mandan a hacer. Ay. Guanajuato. En Silao, Guanajuato es donde hacen todas las 5 cab. ¿No sabes eso? No. De Chevy. Macha, güey, mira en verga. ¿Ves? Todos los días aprendemos algo nuevo. ¿Cómo es? Así que en Guanajuato. Oh, En Silao, Guanajuato. Un viejo, pero mira, 454, título original. Chécamele las mías, ¿cuántas son originales las mías? 83,000.
¿Cuántas marcas? ¿Sí marca ese jale? 88,000. Body. No, pero pues esa ya mamaron porque no tiene motor, güey. 40 miles. 40 miles. Body miles. ¿Cuál 40 miles? Que me lo A pongo. la ¿Qué vez. le va a hacer el chasis? Y ni todo trae. Ni todo trae. Mira, aquí está de pintura, ¿verdad? Ajá. Hay que pressure wash. Ya bien lavado, ya con la... Con el propio ese. Lavarlo lavarlo. para ver qué está mal y qué está bonito, ¿no? Y luego ya nosotros vamos a pintar aquí más. Vamos a ver que vamos a mandar a ordenar. De bushings, líneas y todo de una vez. Aquí no andamos con payasadas. boterías. Aquí hay chenchos. Este vato trae chenchos. Vamos a traer el Sinach de una vez también ya. Güey, cámara. Mira, grábale ahí. Ah, y luego también le aventó las fuel lines de una vez del gas tank. Dijo Eddie's Garage. ¿Va a venir o qué? Eres Sí. Motorsport. Eddie's Garage. is Si gonna- ocupan un jale mamalón, talk to me and then I talk to someone. Vamos a checar si este jale trae rust. No, mira, Cero. no trae rust. Ah, no, mañana pues le quitamos los tornillos a la cab, ¿va? Yo diría que cada vez que va a estar quitado todo el jale, pues de una vez le hablamos al Eri, ¿no? Para que se aviente lo de las líneas. Las fuel lines para el LS con su fuel pump y todo el pedo. Y ya, para que ahí la lleva, como quiera, esta no hay prisa. Ahí se va dando la cosa sola. Y sigue la matando, dijo aquel. ¿Cómo estás viendo, hijo? A ver qué tal, queda mañana, le vamos a dar porque está ya es noche, ¿a qué hora son? Vamos a levantar la herramienta. Ya son las 11:30. Las 11:30 y ya por los vecinos Ya están tienen que cansados de dormir. esas pendejadas. Mucho ruido el fierro este. Fierro este. Pero No, pero ya estuvo, pues ya part 2 is done. ya Ya comienza day 2 tomorrow. No, Sí, day 3, part day three. 3, day 3. Day 3 tomorrow la empieza Edward y ya cuando lleguemos nosotros pues ya le damos más machín. Yes, sir. Ya voy a record yo lo que haga también. So yeah, ese es el end of the video. Like, subscribe, and comment lo que Lo que sus piensen, recommendations, Sí. como algo que que dice, no, pintura, pues qué pintura digo que- estuviera bien, así. digo que hagan esto primero o esto y luego ya la pintan o así. Pues pones en tu Instagram unos porque posts. no. So guys, this is the end of episode 2. Pues aquí ya nos vamos a ir para la casita. Enfrente. eso, no se los olvide, like y subscribe. Sisters real life, same bed. One thing they know about me, they know